Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines, ti umuna pa sa ti pakasaritan iti alawas a napauluan. Lua, itilit ang nisas. Tampok dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Shared together, kept that love alive. I can't forget you, and it won't be. Apa nga duldulok ka, Venus? Mami. Bumbumsag ka pa eh. Maululawak, Mami. Venus! My goodness! Jack laing pagarop nga intad mo ti amin mo kiniroy. Pagkawanan da ko, Mami. Awagam ti boyfriend mo, kat ibagam ti kasasaad mo. Wan, Mami. Naskan nga itakder na ti dayaw mo. Kaya't ko asakbay nga ipas ngay mo ti anak yo, kat agkalay sa kayon kiniroy. Wan, Mami. Awagak to apama na makarwarta dito hospital. Hello? Nga pa yung mawag ka? Kaya't ko nga kita ta. Sige, itisigod nga yang ta. Mailiw ka di man ng kanyak. Saan? Ludi kat itimay sa asikat a restaurant kaya't ko apagkitaan ta. Ada ka di okasyon? Mabayag pa iti anibersaryo ta. Ada na patag-unay nga ibagak. Noan yaman dahi ta ibagamlatan. Iti personal ti kaya't ko apang ibagak ti gagarak. Kaano nga rin kahit mo pa nagkita ta? Inton bigat. Alas 9 inton bigat iti lugar anang haklunak iti ayat mo. Anya? Venus, ada na pati ka pa panakinton bigat? Napatpatag ti panagkita ta, kan panagsarita ta. Imtian niya man alakad mo inton bigat. Lading itak, ngam sana may pospon ti pagnak. Anya? No kan mo, inton Domingo lang ti panagkita ta, kan panagsarita ta. Saan ko na may padomingo pa iti panagsarita ta, Roy? Dahil ko na ako napatag unay ti papanak, ngam ti panagsarita ta. Sarino ngamin ti papa namin ton bigat. Mapanak iti opisina mi. Tasyak ti may samanan anapili da, asumakay iti barko. Amumot ng kada kami asiman. Ura-ura dati sasakay mi no panaglugan mi. Nuda kami iti mapili da. Hello, Patrolman Cruz. Apay ngay mawag ka? Birthday kinton bigat. Kayat ko. Katwakay ko makini Venus agayam mga celebrar. Anya? Dato yung lang natalot yung sasango. Kayat na kayo tigayam mo tiagpili. No, sa dino restaurant ti panganan tayo. Unay mataki na special min ka ni Venus, Patrolman. Kunakmet. Brian, kunang latang kanyag. O sige. Tsak maawagan ni Venus. Isuasing ka tinalagip kong inawagan. Tasikan tulatan ti mangidanon kan kuana, okay? O sige, awagak to. Wano saan inaktulatan pa siya ni Jabalayda. Tapno may bagak a personal kan kuana ti kalikagom mo. Ito na ang araw natin. Iha, nakaidasaran ti katulong. Umay kanta intan mangan. Maangkailatan, Mami. Sana pa mabisin. Masikug ka, kat makapadakas kan kati saan amangan iti gusto nga oras.
Nasakit tinakam ko kiniroy. Taapay. Inawagak ta kahit kung agsarita kami inton bigat. Kat anya ti sumbat na. Saan na kano masango, mami? Adda kano napatpatag apapanan na. Time importante ka di pailang ti papanan na. Ngam ti ibagam kenkwa nang agdadagsen ka. Wan, mami. Tako na amapan iti opisina da. Kaiso kano tinapili man na sumakay iti barko. Anya? Napintas ngamin ti record na akasiman wenno si Ferrar. Iso napini damanan. Uwan ang nusumakay manin iti barko. Kasano ka nga rudan? Tsak palubusan, mami. Kaanon to nga ron ti panagsarita yo? Kung nanamat ngayong Domingo. Anya? Inton Domingo pa ilaan? Uwan ka no, taiso ti panakasango na. Sapay la ko mga rod, tagbaliw to ti pangedeng na. Inton maamuan nang agdadagsan kan. Girl, I need you. I need your love. Mabit lang, umaya kon. Kumusta kan, Venus? Ha? Jessa, si Kamat Gayam. Umay ka, sumrag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Agyaman, nak manan. Nakapasyar ka, mat, friend. Gapot ay nawagan nak ni Patrolman Cruz. Kat? Anya timbaga da Japanese. Birthday na kanuinton bigat. Kat ko na, data ti kayat na akadwa na amang celebrar iti kasangay na. Anya? Apay, saan nga iti stasyon da ti pagpa-blowoutan na? Saan? Kunana, kayat na pribado ti panang celebrar na iti kasangay na. Kat kinid daw na ti panang danggay taken ko na. Wen Jessa? Di mo ko napayam tikid daw ni Patrolman Cruz. Kat nakasaysaya at unay agayam. Anya ti kunam, Roy. Sumakay kan tumanan iti barko? Uwan bro, sakti may sa nagkasatan na pili ti kumpanya. Oh, nasaya at na. Talaga bumaknang ka no kastalata. Kung nagtumot nga king kay di, may ti siman ngam ti pulis. Saan ang nagbabawi iti pinili ka profesyon ka? Tapakaragsakap ti agserbi iti armada ti pagilian. Sabagay, nalaing ka pulis. Barang no iti masungad ngal daw kat si kanton ti hepe iti ili tayo. Sapay ko matapumod to ti bagam. Tabarang mapugipog kunto dagiti amin na madagdakdakas dito'y lugar tayo. Oh, Venus, papanam. Ina ko matenda riti kasanga ni Patrolman Cruz, mami. Ijay balay dati pakaangayan ti selebrasyon wenno istasyon ti pulisya. Iti may sa asikat a restaurant, mami. Kan talo kami lang kada Jessa nga agselebrar. Anya? Kayat ni Patrolman Cruz, pribado ti pan nakaselebrar ita ti kasangay na. Tapay. Ay, jakman amukan ko na, mami. Ngala, pagustuhan nyo nga rod kini Jessa. Tada kayo mati agkagayaman. Wow! Nagadon, tinorder mo akanan tayo, Brian. At dapat na yung dagitoy. Yure tayo pabiit. Ay na, Brian, ibabawim lang no anya pa'y tinordan mo. Ta sigurado, saan tayon ang maibus amin to'y nakadasar iti lamisaan?
No bilang saan tayo man na may boss, di yawid tayo. Pamungon tayo amin dagiti amakan. Anya? Nakababayin mo't agyawid kamin tupay kin ni Jess, ha? Apay ko mga agbayin kayo. Aggagayim tayo. Iso nga awan rumbang apagdanagan nyo. Wanmat nga min Venus. Madadaan lang dagiti saan tayo amakan. Di iyawid talangan. O sige, naman tayo. Uray ka dandanimot siguro itanti sa bali pa aputahe. Mangan tayo, Venus. Okay. Venus. Madmadlaw ko akasla VIP kalauna iti gayem ta pulis, ah. Wan nga rod, nadlaw ko matday ta. Nagro na itay kargaan na iti makan ti pinggan ko. Kinsan aday ta. Matiltiliwa kita ya pasaray matmatan na ka. Anya? Oh, apay, di mo natiliwan ti panang matmatmat na kin kay tay? Nadlaw ko, hangam ti amo kakit di mo nadlaw. Ay, tilo ko, Brian. Pagil-ilusyonan nagsamutan. Bay amlat ta, ah. Kasaritak tuman. Ngano da plano na amangaram kanya kat di nala itulo yan. No di na kaya tamarakrak ti panaggayem mi. Eto na ang araw natin. Oh, hello bro. Apay ngay mawag ka. At ka di na patangay bagam? Kwan, nadamag ko kasangay mo kami ta, bro. Awan bro, hanggang simple lang ang selebrasyon. Inaklay na awisan. Tapno patay ko man nagsasango. Anya? No kasta, amom nga dadwa ababay nga inawis ko, iti panang celebrar ko iti kasangay ko? Wen, adda na kay baga kanyak. Daji sa Venus, iti inawis mo iti may sa sikat apanganan. Sorry bro. Saan ka na naawis? May mayat ko manoy inawis nak. Tapno naragragsak tayo kung mga pay. Kaya naragsak kung mati kasangay mo. Agam sa bagay, uray inawis nak. Yaklat tagay makaumay. Taapay. Nagmalmali iti opisina mi. Gapo iti umadani manen. Ngailulugan ko iti barko, bro. Kasta ka di bro? O sige. Good luck bro. Girl, I need you. I need your love. Apay, di ka pa'y lamapan maturog, Venus. Rabiin. Diyak pa'y lama katurog, mami. Ay, excited ako na iti pa nagkita mi kini Roy inton bigat. Gayam. Domingon no bigat. Anya nga tati reaksyon na, no ibagak ngagdadagsena kon. Kat iso ti ama ti biyag nagpitpitik iti saklolok. Sigurado amaragsakan tulakit di iha. Taagbalinton nga ama. Hello, Roy? Pasensya ka nung nalukag ko titurog mo. Sana kami na makaturog. Iso nga imawagak. Uray siya. Sa anak pa naturog, sweetheart. Anya? Tapay. Gaputasan ka may waksi ti panunod ko. Iso ang atap kanyak ni Ridap. Nagpadatamad gayam. Oras siya, si kalatatiada di panunod ko. Magura ka. Anya kami di ko na manapatag ni bagam kanya. Kasi tinakunakon, iti personal ti pangibagaakan ka. Naisumat lang isurita. Ura ibagam tagtan iti cellphone.
may mayat inton agsangot ang ibagak ni amin. Sige. Isusan ko pa pakatulugan na ita. Takas lang pabutak magranada ako nada mabalin na pagkakinto takinton bigat. Sigurado makigtot kanto iti ibagak inton bigat. Jak lang amo, numaragsakan kanto, wano saan. Eto na ang araw natin. Ang araw natin. Ni Roy, iso day tadimtang. Anya nga tati ibaga nata nasapa nga imay. Hello. Good morning, Giza. Naibaga bigat mo, Matroy. Itaman pa yan nasapa ka nga imay. Di magasak lang. At ako matamakaking ka. Anya ti damagam? Idi nagkuyog-kuyog kay ni Venus. Awan ka dit na ibagbaganaking ka, may papanganyak. Ha? Awan mat, apay ka di? Ada ka na napatag ni baghanakanyak. Iso nga kita kami. Anya nga tati bagana? Diyak ka mo. Tiyan mo kita mo. Iso adim magasak tanagdamagak. Jasa, ibagam to idigayam mo. Tano kayat na? Agawting tayo. Anya? Sa dino? Pasyaran tayo ti kaluklukot na turist pati ti may sa Adumay a paset ti probinsya tayo. Kung nadaadaydayon ka nun ti rinibribo at tao. Wan, iso matidamag ko. Kan makitkitak pa kadag iti maipopost iti Facebook. Nga inalda wana kad adu ti tao ijay. Kaya't nasawin, napintas da dya lugar. Kaya't ko makita. Uray siyak. Kaya't ko matamadanon day dya lugar. Sige, ibagam tong arod kini Venus. Mapantayo dya. Kasano nga rod no di na kayat? Ikarigatam nga lukuyen. Itigas ta, makapasyar tayo talo. O sige, bayam tay bagak to nga rod kan kwa na. Bareng no kayat na. Eto na ang araw natin. Hi, sweetheart. Oo, apay nga nagkanagmatlatan iti asidog mo. Kapot na may liwak paningking ka. Ay, loko. Dagi talati ang mo, ma. Sige, agtugaw kantag sarita ta. Mabit lang ta, agurder tapay nga muna. Hindi mo kaadwan ti agordar, ha? Ta saan ako na makapangan? Imposible ba si timakan mo? No, ti paborito maakan na ti order. Ay, jakon kaya ti paborito ko na iti asidaan. Huh? Iti anya aga po. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Anyaro di kahit mo itang order. Ay, ura niya kadagita minum. Pwera iti amum a paborito. May mas dagiti ni kabarbara aputahi na, sweetheart. Di ka unay taamangan numaltutan ka. Wen, ngalingalik mo tang lalaing. Magor ka. Apa di mo pa kinutiti aday ti plangkam? Ay, awan ganas ko amangan. Naimas, di kabarbaro aputahi da. Sige makan, subong ka? Saanan? Ibo sa mulatan dagiti amin nga inorder tano ka ba ilam lakit di? Huh? San ka amangan? Kunak matatsak kayat ti mangan. Tapay, anya tiga po na. Iso ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya? Apay, da ka di sakit mo? Awan sakit ko. Apay nga rod, ama di tikaan mo. Gapot ang ginawa. Oh.
Sika ti ama ti sikog ko. Tan, di mas ti kabarbaro aputahe da, sweetheart. Alamangan ka laeng. Kabayatan ti panagbuibuyak kan ka. Mangan kamutin di nakbuya namang mangan. Awan nga ro ti ganas ko amangan. Tapay, hanya 3 na. Da sakit mo? Awan sakit ko. Apay nga rin naman ganas mo, mangan. Gapo ta akinawa. Kat sika ti ama. Anya, masikog ka na. Wan, may sakanton nga ama. Iso adimon patuloyan ti sumakay iti barko. Anya, ay, sana mabalin? Tapay kumasa na mabalin. Gaputan na patag ti trabaho. Napatpatag ka ti trabahom. Ngamda kami iti anak mo. Adun tinepondar mo. Adamat ang turno mo iti bangko. Di pa nagkalay satan ti asikaswanta. Sorry. Yakpay ka ti mga asawa. Anya. Ado pa ti kahit kong rami din iti kinabarok. Wala ngam kasano kami ngarutan iti anak mo. Di ipasang mo lata. Sana kayat ni mami nga agpas ngayak abalasang. Iso masapo na sakbay adumakal ti tiyan ko. Naskan nga kalay satan. Lating itak. Gamnoan niya timbagak. Iso ti masurat. Anya. Lukas ta. Hindi nakikalay sa. Awan imbaga ka di kakayat ng kalay sa. Yumkit di. Urayam ti panagboluntaryok amang ikasarking ka. Awanan ka iti po. Tinupana ka. Tiamukot na turut ka magsangho iti responsibilidad mo kanyak. Saan mo't kayam? Sir Vergüenza! Awan kwenta day boyfriend mo, Venus. Tambok kat nakasagana ang mga kalay sa akin ka. Yan yaman nga oras. Nakataktakrot mo't kaya mamangsango iti responsibilidad na kasama. Awagag to kasaritak itinalapat. Saanin, mami? Saan? Yak kayat nga agpas ngay kaabalasang. Naskan nga itakdar na tidayaw mo. Tinagkayat nga ikasar, mami. Ngumkit di. Agora yak kano iti panagboluntaryo. Tirik na namang ikasar kanya ka. No kasta tirantan. Kat saan nakakumangarot na ginargaraw? Dahito tinagdag ka lang nagbidutak, mami. Tapi nahiluyo sakit inabarang ayat na. Kasaritak to itinalapat. Saan ka mabalin nga iyalong-alang na ti panangikalay sanakan ka? Wanang, mami. Amang ano pagarupan ng ipilpilit ko tibagikan ko na. Agda rason niya. Gaputa agda tagsan kan. Hello, Brian. Nakaawag ka man? Kaya't ko damagan no naibagamon kini Venus na dinagsaritaan ta. Saan pa? Jack pa inawagan. Ngam planok ama panak tulangin ni Jabalayda. Kaano to nga ron ti ipapan mo? Inton malam. Okay. Sige, ikarigatam nga ron ka lukuyan. Tanong kayat nga, mapantuyag pa siya pasyar. Iyawag mo to kanyak no agpaisagana kadagiti balonan tayo amakan. O sige, Brian. Ikarigatak nga lukuyan tigayam ko. Takayat kumat amakita day chay a lugar. Eto na ang araw
Itamang pa ya pinasyadak ti balay, auntie. Gaputa kayat ka makasarita itinalapat. Ning, anya ti pagsaritaan tayo. Panggap ti estado yo iti anak ko. Naibaga na kanun kang agdadagsanan. Wan, kata siyempre, siyak ti ama ti sikog na. Siyak mo't lang ti kain ayat na. Magtabigbigam matlaang asikata aking gapuanan ti biyag ngagpitpitik iti saklolo na. Ngamapay nga rod adi mo kayat nga ikasarte anak ko. Gaputa dandan ya kaagluganin iti barko. Nibaga akong kinipinos na ita. Di nakatimbaga ka na kayo? Tanapat patag ka di pailaang ti kinasiman mo. Ngam ti panangitakdar mo ti dayaw ti anak ko. Sayang na palabsag na ito na itid kanya kagundaway. Para mo't lang kada kami iti anak kira ito'y. Kintag balintong anak mi. Kunam idi nga dan urnong mo iti bangko. Kan adumutan ti naipundar mo. Taadda pa yan ginatang mo abalay amabalin yun to apagyanan. Puno da ita. Parang kuna kat nasnas kan asangwam ita ti responsibilidad mo iti anak ko. Ngam ti kinasiman mo. Lading ita kanti. Ngamjak pa ila kahit ti mga sawa. Aniya? Girl, I need you. I need your love. Met. Bro, nagasat unay na ito nga aldaw. Nakapagranata man nandito yung tiyangge ni Beatrice. Uwan bro. Tutuminom talata. Sakti daya. Sky's the limit. Apay ka di akayat mo ti mabartek. Adang amin mang burburi-buri ti panonot ko. Asino da? Lading itag ngamsan ko may bagaking ka. Hindi mo kuman untunan uminom talatan. Okay. Lisot ko nam, di uminom talatan. Okay. Sige. Tagay-takit di. Cheers! Apa nakarupangat kasi mangpat, mami. Gaputa saan nakalata kayat nga ikasar ni Roy. Nga uray no siyak pa yan tinapandimanon ije balayta. Nakababa hindi inaramid yung mami. Kasladak matlay kamkamat una yan ken kwa na. No mabalin ka tiyak kayat ngagpas ngay kaabalasang iha. So nga intorturid kon tinapan ije balayta. Ad-adda na nakababain. Temparo pa kada kayo ni Roy, adinak pala kayat nga ikalaysa. Waswasa mo, tayan ayat yo iti day Aroy. Mami, Iti paragkad-kad na ang panangikalay sa kan ka. Kat saan ko na pagtatakkunan amay kamang iti pamilya tayo. Nakapasyar ka mat, Jess, ha? Gaputa day bagak isungay mayak. Inyawag mo kumalatan, iti cellphone. Tadi ka nataktak pa nga imay. Kaya't kung nga rod makatungtong ka iti personal. Pahayan niya ka diti ibagam. Ada singasing ni Patrolman Cruz. Anya day ta? No masangom ka no, agauting tayo. Kaano? Intun Sabado, tayo suti off-duty na. Diyak masangoy ti day ta nga aldaw, friend. Kayat mo ka di, uray may adjust ti aldaw apa nagpasyar tayo? Sige, okay. Basta awan ti mayra na pakakumikumak. O sige, bayam. Iawag kung tungarod ka ni Brian. Tanuan niya ti available nga aldaw kan kwa na. Isunto ti bagakkan ka. Bareng no awan ton ti mayra na apaka kumikumam.
Hello, sweetheart. Nakaawag ka man. Mabalin ka din agsarita ta inton Sabado. At pa pa nakitiday tangal daw. Inton Domingo. Kita akto. Anya ka diti bagam. Tsak mabalin nga ibagakan kay ti cellphone. Kayat ko a personal ti pangibagakan ka. No anya manen daytang ibagam latan. Isubot lang iso nagadong arte. Cellphone man wino personal. Kayat ko a personal. Nga ibagakan ka ti amin, Roy. Sige. Kita. Awagan kanto na masangog inton Domingo. Napagtago na ti bagakan ka. Iso adi mo kumayaling alang. Pangaasim. Agsarita ta. Wan, sige. Awagan kanto. Anya, sana masangon ni Venus ti panagpasyar tayo dun Sabado, Jessa? Gaputada ka no papananay ti dayta nga aldaw. Anya amaten. Adurat tagayam ti pakakumbikuman ti gayam mo. Angam, kayat nalata no iti sabaling aldaw ti panagkukuyog tayo. Pagpaiso? Wan, iso nga no anya ti available kan ka nga aldaw kat isundo matibagak kan kwa na. Anya nga tano inton Miyerkules. O, no iso ti available kan ka day tangal daw, di isunto ti yawag ko kan kwa na. Sige. Isunto nga ron ti ibagam nga aldaw pa nagpasyar tayo. No saanen akayat ni Roy ti makisarita ken kay iha. Bayamot. May metmet lang no sango awas-wasan mi ti ayan ayat mi, mami. Uwan ang di namat masangon ti makipagkita ken ka. Kitain nanto ka no, awan ti pakakumikuman na inton Domingo. Tay kunakon iha. Saan mon nga ipilit ti makisinarak ken kwa na. Bayamlatan. Apay nga sangit ka manan. Ayayatak ni Roy. Ayat man ngagpaiso. Ng pagay-ayaman na matla ang tayat mo. Iso nga lipate mo. Mami. Saan ka ang sangit? Saan madla ang asiksikat ti disgrasyada? Ang nadamkat di ti bagim. Aglalo kat agdadagsan kaan. Girl, I need you. I need your love. Hello, Venus. Nakaawag ka man? Saan nga min amatuloy ti papanakinton Sabado, Jessa? Iso amabalin tayo kada Brian ti mapanagpasyar. Nagsaya atan no kasta? Iawag kong tungarod ka ni Brian. What friend? Takayat ko man magkagaluwaksay. Sigurado mabang-aran kay ti papanan tayo. Pag di din namagan ti kinapintas dayjay a tourist spot. Pagpaiso? Masangon mo't lang ni Venus ti agpasyar ito ng Sabado, Jessa? Wan, iso ti inyawag na kanyak. Iso nga inyawag kumatkan ka dagos. Ano kasta kat ang pagatangak tungaro din kadagiti agkakaima sa balunan tayo? Talutay ka dilaan? Wen, tapno awan una isturbo iti panagsasarita tayo. Mami, aw-awisan dakta Jessa kan Brian nga ingkam agpasyar inton Sabado. Sa dino iha. Iti kano kaluklukat a tourist spot. Iti dumaya apaset ti probinsya, mami.
Sige, mapan ka iha. Tapno makaaliwaksay ka, kan mailiwliwag mo dagiti dagagsan iti barukong mo. Wan, Mami. Napiapay ni Brian a pagayam. Tauray pulis kat adalat ta panawon na makilangan kada kayong agagayam na. Wan nga ron, Mami. San akas lakin ni Roy akanayon abisi. Gapo iti kaado apapapanan na. Nagbintasan a lugar dito eh. Nagsinaw kan nagdalos ti danom a bumaba. Well, Venus, kat dito ita ti agnam number 1 na tourist spot dito probinsya tayo. Gapo iti kinangayod dito a lugar. Nagmayat abuyaan ti danom abumaba, manipod iti bantay. Nakalamlamiis ti danom na. Ina, magayayo ang pagdigusan. Bumay kayo. Inti agtugaw iti dayjay dalumpi na sa bato. Iti sirok ti dakkel arukib ti bantay nga asidag iti pagdisuuran ti danom. Dakailatan ti mapanagtugaw ijay Brian. Venus, inakagdigusan. Hello, Tita Clarita? Kumusta kayo dita? Napintas ka di at talaga dita na pananyo, iha? Wan, Tita, nakangay-ngayod ti aglawlaw. Nakaay-ayo hunay abuya. Nasinaw kan nakalamlamis ti danom. Kan berde ti aglawlaw, tado dagiti dadakkala kay kayo. Sayang, imayak kumamat si Murot. Ay, mayat kumaa, Tita. Sana bali. Siyak tumat tagpapiknik inton maminsan. Tapno, madanon kun tumat day sa lugar. Wan, Tita. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Venus, ape anak adadayulat ta titurong dagiti matan. Kumita kay iti dadya abandaw. At dadakkala tumatayab ang nagbata iti dadya asa nga tinagsabo nga kayo. Oh, ape ang nagsanay ka iti naunag. Awan. Nakangay-ngayad ti aglawlaw. Nga maapay akasla di mo enjoyan dati o lugar. At agad ti problema? Ada. Oh, anya dito problema. Mabalin ka di amaman, barang makatulong ak. Pasensyakan. Ngamjak pala mabaling nga ibaga iti uray asino man ti problema. Okay. Saan ka napilitan? Ngayon to mapanunot mong ibaga. Awagan na klang. Nakasaganak adumngag kang tumulong. No anyaman dahit apagparparikutan. Agyaman ak. Brian, Oh, Venus, ne. umay kay agdigusan. Nakalamlamis ti danom. Nagyanas ti agdigos. At dahito, ay ayaban natan ni Jessa. Umay ka, mapanta nagdigos. Agyaman ak iti panangawis yung kanya ka nagpa-share, Jessa. Brian. Awan na yaman na Venus. Sapay ko ma. Tamaulit naman ang panagpasyal tayo. Mayataglat ta Basta lakit di awan maira na apaka kumikumak. Okay. Mapan ka mga Ruden, Venus. Okay, bye! Bye. Impag tasimangpat kan, iha. Ah? Apay, mami. Ada ka di ibagayo? Takas la pinaspasungadan nyo tayo sa sangpat ko. Adda na amo ka bad news apakasak ng unay, iha. Ha? Anya day ta bad news, mami. Ni Roy, nagpamanilan,
ta sumakay kanon iti barko. Pimanaw at di man la nagpakada kanyak. Daytat pagkunaam asaan kan anapatag ken kuana. Kasanon ti si Kuko, mami. Sana problema dayta. Taadda agmat akadwam amang tagibinto no maipas nga imunto ti anak yo kineroy. Iti daytoy nga inaramit na. Adda nga imadayon tirik na kan kuana, mami. Adda na amwak a bad news apakasak nam unay iha. Anya dayta abad news, mami. Ni Roy, nagpamanilan ta sumakay kanon iti barko. Anya. Pimanaw adi man lang nagpakada kanyak. Daytat pagkunam asaan kan anapatag ken kuana. Kasanon ti si Kuko, mami. Sana problema dayta. Taadda akmet akadwam amang tagibinto no maipas nga imunto ti anak yo kineroy. Iti daytoy nga inaramit na. Adda yung may madayon direk na kan kuana, mami. Hello? Oh, Venus. Apa nga mawag ka? Jessa? Agsangsangit ka ka, de? Kung nagtupay ngagsangsangit ka. Apay, anya ti pagsangit na? Ni Roy. Oh, apay ni Roy. Mabalin ka di nga umay kalangan dito balay. Dito nga istorya kan ka ti amin. No kasta, on the way ka ngagpamanila, Roy? Wan bro, lumukan ako ni ti barko. Amo ka din ni Venus dito abanag. San pa bro? Kumakot nagpakada ka ken kuana. Hindi ko mga pailang nga po. San kami pa'y magkakasawa? Agpapanpay, bro. Kaayan-ayat mo ni Venus. Katrumbang ko mga ibagam ken kuana ti adayom. Sige bro, malulubatan ti cellphone ko. Bye. Inidop ng ti cellphone na. Kasla sana na guston ti pan nakadakamat ko kini Venus. Ito na ang araw natin. Anya? Nagpamanila ni Roy, Venus? Wan Jessa. Nagpamanila at man lang nagpakada kanyak. Anya ti makagapo nagpamanila? Agsakay ka nun iti barko. Pinalawan ako ni Roy. Na yan ti siman anobium? Kumakat nagpakadamat kan ka. Mabutang siguro no igawid ko. Iso adi na impakaamo ti ipapanaw na. Anyamat tan ni Roy? Apay amaladingitan ka una iti adayo na. Boyfriend mo pa'y langat. Adadak kila makagapo. Mga payatsak kayat ko mga umatayo ni Roy. Iso ti pagsangsangitam. One friend. Ni Roy ti makagapo no apay problema kiti ang dama. Apay, ada ka di saan yun nagkinaawatan? Awan mo't kit niya. Nga matudag iti bamba nagkasaan mi apag kasinurutan iti ang dama. Isumat lang asaan ang nagpakada kan ka ti ipapanay dya Manila. Jessa. Panagrik na kat. Di na ko ayatan ni Roy. Iswa na saysayahat na nga nalipati kon. Anya? Venus,
Sana kas ka rin na timang lipat. Iti papanaw na sana nagpagpagata. Intahayan ng ti responsibilidad na kata kami. Ha? Kada kami, kunam? Jessa, nagdadagsan ako kat ni Roy ti amati sa kugko. Anya? Amo na ka di nagdadagsan ka? Wan, amunan. Imbagakan ko na. Kaninsingasing ko pa yung hagkalay sa kamin. Anya nga ron ti kunana. Saan ka no pa yung nakasagana? Anya? Kasano ka nga rodan? Tidak kila problema kita, friend. Tama si Kuga kon hindi na kong pailakayat ngay kasar tinobyo. Anya? Ammom ang nagpamanila ni Roy, Brian? Wen, tayo nawaga kiti kalman. Kat kuna na nga undawin ngagpamanila. Una yun ni Roy. Pirmi nga gladladingit itatigayam ko gapukan kwa na. Apay kung mama na digitan unay. E dito ta sanda pa mat nga gasawa. Ay na, Brian. Nakadakdak kalita ti problema ni Venus. Gapo iti iya dayo ni Roy anobyo na. Apay nga min apagproblemahan na ni Roy. Gapot amom ka di. Agdadagsana ni Venus. Kat ni Roy ti ama. Anya? Angam amo ka din ni Roy ngagdatag si ni Venus, Jessa? Wan, naibaga na kanun kan kwa na. Kan naisingasing na kanupayan ti panagkalaysada. Katanya mo ti sumbat ni Roy kan kwa na. Saan kanupayan nakasagana ang mga asawa? Iso akin ay kayat na tilimugan manan iti barko. Kasta ka di. Iti day siya desisyon na. Kas labi na ibayan na matlaang ang tigayam ko. Girl, I need you. I need your love. Venus, Jacqueline pagarop. May papanggayam iti relasyon nyo kunwari ti pagproblema amin din nagkukuyog tayo. Tiamo kat ay ayatan nakunay iti ni Roy. Saan mat ngayam? Babalawak unay. Tayo tilaksid nga agdatagsan kan. Pimanaw pelaeng. Isinakwan ni Roy. Rumbang laeng. Tatiya dayo na. Bale nagangangawan na laeng ti ayat mo. Nuamukla ko mga ubaw ti ayat na. Tiyakla ko man inakaklon. No, apaykat ngamin nga dadagiti kaskan kwa na aparaparaw pa ti panagayat na. Saan nga iso ti makadadaal ti masakbayan mi ti agpalinto nga anak mi? Wen, kan may saan lang ang ni Roy ti lalaki dito'y lubong. Iso asan mo kumaasaraan tapuson nga agayat. Tadan tumanen mangiruknoy ti ayat na ken ka, Venus. Venus, adda na patag-unay alakad ko inton bigat. Iso adi ka makuyog ama pa nagpa-check up panggap iti panagdadagsan mo. Sana bali, Mami. Awagag tulatan ni Jessa. Isundo ti kadwa ka mapan iti doktor ko. Imbaglakit din tada ni Jessa anaanos agayim mo. Kat sapay la ko mga rod. Tamasango na ti mangkuyog kang kaeha.
Awagam to nga rudet. Wan, mami. Cellphone mo agri-ring. Apag ison ti umawag, mami. Sige, sungbatam nga rudet. Wan, mami. Hello, Jessa? Ito na ang araw na. Hello, Roy. Anyawat ti madamag, tapos ngay mawag ka. Bro, imawag ag. Takait ko yung padamagin ka. Ngaglaylayag kamin, kadagiti kakadwak at tipulanti iti karkubisers. Alim mo ganan mi. Agturong kami iti pagilyan nga Argentina. Sige. Agananad kayo. Wan bro, awan danag. Dakkel ti barko mi. Si ka man nanti sigurado yung nagbakasyon ka. Wan bro, Reynald daw tumanan nga agparty tayo iti kalding. Nagbakasyon na bro. Naku namday ta. Awan gayang bro, may isabali akman. Api adi mo man lang impakada kini Venus ti adayom. Bro, sanda ko mapagsaritaan ti may papan iti nobiak. Wanangan... Sige bro. Aray, agman di pa iti signal to eh. Bye. Inagdap ng ti cellphone na. No maipapan kini Venus, saan akayat apagsaritaan mi? Hello? Ada ka di bagan tay mawag ka, Venus? Friend. Mabalin ka di ako yung nakinton bigat ang mapanagpa-check up iti doktor ko. Anya? Inton bigat man ang check up mo? Uwan ko ma. Di mo't masangon ni mami iti mangkuyog kanyak. Iso hasi ka tinapanunot ko nga inawagan. Ay na, sorry friend. Ada na si Sita papanakinton bigat. Anya? Inton maminsan langan ti panangkuyog ko kan ka. Basta ka di. Okay, friend. Sumapulaklatan iti sa bali. Kastapay nga rod. Bye. Sino nga tati pagpakuyog ka mapanagpa-check up? Di Brian, di umawag. Anya nga tati bagana? Hello, Brian? Anya? Imawag ka kini Jessa? Kat, anya ti magamkan ko na. Agpakuyog ako mainton bigat ang mapanagpa-check up. Iti ka di ubigay ni doktor? Ha? Amom nga iso ti pagpatpa-check up? Gaputan mo kung nagdadagsan ka, Venus. Ket ni Roy ti ama ti sikog mo. Sino tinakamam? Naistorya ka na ni Jessa. Tana-istoryam ka nuken ko na ti problema. Amom gaya man ti amin. Well, Venus. Ket gaputa sana masangon ni Jessa ti mangkuyog kan kentong bigat. Siyak ti mangkuyog kan ka. Anya? Girl, I need you. I need your love. Anya? Sikat ti mangkuyog ko ni Venus ang mapanagpa-check up inton bigat, Brian? Wan Jessa, di yumot ngamin masang ako yugan ka ni Tita Clarita. Ore ka, day off ko inton bigat. O sige, mayatlat na no sikat ti mangkuyog. Total kat agayem kayo mat.
Saan la pagayam ti pangibilangakan ko na, Jessa? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan iti dayta sa Patrolman Cruz? Ibagakan katipod no. Ngayon pangasim, di mo ko maibagbagay ti sa bali. Ha? Anya ti pudno, Brian? Idi pailangan kat. Addan na muli apanagayat ko kini Venus. Anya? Isumat lang nga nakas si Dagonay tiriknam kan kwa na. Wen, Jessa. Ay ayatag tigayam mo. Ay ayatam ka di lang? Nga oray amumon nga agdadagsan? Kat ni Roy ti ama? Awan question kanya ti agdama asa saade ni Venus. Nakasagaan ako tumakder nga ama itipas ngay na amaladaga. Nulakit maatlon na ti ayat ko. Anya? Ni Brian ti kadwam amapan iti Dr. Inton bigat iha. Wan, mami. Saan ka no amasango ni Jessa iti mangkuyog kanya? Ay, imbaglakit din ta nakasaysaya at unay daya pulis agayam mo iha. Wan nga rot, mami. Talaga ngayon pakapsat ng tibagi na kanyak. Awan ka di pa iti ammom a girlfriend na? Awan, mami. Ngam apay na damag yuday ta kanyak. Gaputa mga no adaagi mon iti panagkuyog yu inton bigat. Venus, sakpay nga gawit ta. Dumagas ta pa amapan mangan iti ayuyang yu iti restaurant ken ni Roy. Saanen, Brian? Agdiritsutan nga gawit. Abisina kon. Dumagas ta pa amangan. Sige man laangan. Ngam, aguray ka man? Apay ngayon baga masikat ti ama to'y sikog ko. Itay nagdamag ti doktor. Gaputa dya kaya't ama painan ka. Gusto ngayon magaklata na siya ti ama ti sikog mo. Uwan angam, Brian. Saan mo ko man na kwestiyonan ti panagpamarang ko itay nga gaya na yata. Tama ibabain ka. Numamon ti sa bali nga intarayan na katinobyo. Agyaman akan ka ha. Nakasaysayat ka mo na agayam. Yati tinta na meeting mo. Ha? Awan. Awan, Venus. Oh. Pengen sardeng mumutan tilugan ta, Brian. Gaputa na kadanon tan itikon ko na ka-restaurant. O sige, bumabatan. Mangantan dita restaurant, Venus. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. Hello, Jessa. Apay ngayon mawag ka? Ada kayo ka din dita balayo, tita? Sa anak pa'y anak kaawid. Apay ka di? Damagag ko man na nakasangpulta ni Venus. Siguro kat awan pa'y ije balay. Tiday ito nga oras iha. Apay ka di? Ada ko maibagak kan kwa na, tita. Ang sana bale, da kayo lantan ti pang ibagaak. Anya ka di day ta iha. Sige, ibagamon. Si didangagakan ka. Da kayo lantan ti umuna pang ibagaak itinaamuak ka ni Brian, tita. Ha? Anya tinamuam kini Patrolman Cruz iha. Sigurado mas daaw kayo no maamuan niyo, tita. Anya nga min day ta? Kuna ni Brian, nabayagan nga da panagayat na iti anak yo. Anya?
Isumutla ang anak ka sa isaya at unay iti anak ko. Ang numaamuan na nga agdadagsan. Kat sigurado nga agbaliw tirigna na kini Venus. Saan, tita? Taamunan nga agdadagsan ni Venus. Anya? Asino tinakaamuan na? Syakti mo na kay pagakan kwa na, tita. Tadyak matam mo nga idi payla nga dagayang panaggusto na ka ni Venus. Anya nga runti ko na iti panagdadagsanan ti anak ko. Kunana, saan ka no a question ti panagdadagsan ni Venus, tita? Numayat na ni Brian, nakasagana ka no at tumakdar apan nakaama ti anak na. Ha? Anya tinaamuam kini Patrolman Cruz, iha? Sigurado mas daw kayo no maamuan niyo, tita. Anya nga minday ta? Kuna ni Brian, nabayagan nga da panagayat na iti anak yo. Anya? Isumutla ang anak ka sa isaya at unay iti anak ko. Ang amno umaamuan ng agdadagsanan. Kat sigurado nga agbaliw tirigna na kini Venus. Saan, tita? Tamunan nga agdadagsan ni Venus. Anya? Asino tinakaamuan na? Syakti mo na kay bagakan kwa na, tita. Tadyak matam mo nga idi paylaan. Adagayang panagusto na ka ni Venus. Kat anya nga runti ko na iti panagdadagsanan ti anak ko. Kunana, saan ka no a question ti panagdadagsan ni Venus? Numayat na ni Brian, nakasagana ka no at tumakdar apan nakaama ti anak na. Aday ta, nakapalpatan. Agawid tan, Brian? Mabit lang, Venus. Saan ka pa tumakder? At dapat ibagag. Anya day ta? Apay ka sa tipa ng kitam kanyak, ha? Naku namitay nga isina mo ni Roy. Gaputa saan na nga itakder ti dayaw mo? Juan Brian, nakasagana ako namang lipat kan kuana. Tanapat patagja kinasiman na, ngam iti siyak. No kasta, mabalin ka ding... Nga niya, pwede mo ituloy. Aday putnukan ka. Kat sapay kumata din nagkagura. Anya ti ipod num aya. Sige bagamon, pagawid tan. Amom ka di. Nabayagan nga. Ay ayatan ka. Pakawanan na ko nga. No pakabasulat man timpod mo ka. Iti pa nang ibagang mainsiya mo ni Roy. Naikanak iti turad ang ipod no. Iti nabayagan ang marikrik na ken ka. Amom ka di bagbagam, Patrolman Cruz. Agkatagsanak, kat ni Roy ti ama ti sikog ko. Amok. Ngem saan ati agdama ka sa saad mo ti pagrukudak nga gayat. Nudi ka ti ikis ti pusok ti sursurunek. I love you so much, Venus. Ti imak, di mo patpatan, Brian. Kayat ko amarik ng tibara dagiti dakulak ko. Tabareng malunag tayat mo. Kasta tsak mamati iti ipagbagam. Nakasagana ka mangikalay sa akin kaitanyaman nga oras. No aklunim to ayat ko. Kat nakasagana ak atumakder akas ama. Iti ipas ngay mo amaladaga.
Brian, Pangasim. Ikanak ko maitigundaway ang mga iparik na itinadarisay nga ayat ko. mabalin ka di adi nakapuraan. Kaya't ko pa'y nga adalan kan tingitingan anaimbag ti ijajayam nga ayat. Sige. Ikan ka iti umno a panawan amang panunat. Iti irukrok na iko kan nga ayat. Kaya't sapay la kuma. Maayat nakto iti ka maudyanan, Venus. Hello, Roy. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Okay, aklaan. Kadnibi no sa kayo mo. Kumusta matan? Di mo ka di pa inawagan? Sipod limugan kay ti barko? Yakan ngawagan. Tabay? Kasurong ko to siyang kay baganang ikasar kon. Apay ang masuran ka. Adda rason no apay nga idarirag na kan kadayta. Gaputa addan ton anak yo. Yes ha. Sa anak pa nakasagana ng pamilya. Apay nga ron aginaraw mo no di mo pa'y lamatakdaran ti agpamilya. Pangasim. Isardin ta pagsaritaan na ita. Inawagan ka? Dakay ko lang nga kumustahan. Dakayo. Sige. Bayam tay bagak to ka ni Venus ngay mawag ka. Agayaw anak. Idanon mo tulatan di pa kumusta king kwan. O sige. Ibagak to ka ni Venus. Girl, I need you. I need your love. Iha, apay anak adayumanin ti nakaiturungan dagiti matam. Ni kadiroy ti pampanunutem. Saan, Mami? Ten-inutan ang may liliwag ko ti antayo ni Roy. Asino nga ro ti pakaburiburam. Ni Brian. Api ni Brian, iha. Impod no na ngamin anabayag gayaman nga adda panagayat na kanyak, Mami. Anya, no kasta, amumot nga agayat ken ka ni Brian. Huh? Amo yun, Mami? Gaputa na istorya kanyak ni Jess sa agayem mo. Tanay baga kano ni Brian ken kwa na ngay ayaten na ka. Nakasagana ka no ang mangikalay sa kanyak, Mami. Nakasagana iti nyaman nga oras no aklo na ti ayat na. Panagkunaket at adda ang mapagtalkan ta ayat ni Brian ngam ni Roy. Day tama ti kunak, Mami. Taoray na muna hagdadagsana kon. Aneroy ti ama ti sikog ko. Kat nakasagana lata amang itakder iti dayaw ko. Imawag kan ka ni Roy, Jessa? Wen, katpakpakumusta na ni Venus. Si Kape lang tinangidalanan na iti panang kumusta na kini Venus? Gaputa di na kanukayat nga awagan ni Venus. Iti anya gapo. Kasuron na kanutisang ka ibaga idikan kwa na ni Venus a panagkalay sa dakuman. Talaga atakrot na di Roy. Nagayayaman na lang ti ayat ni Venus. Ay, no apay kat ngamin nga dadagiti lalaki akas kan kwa na. Nukas kumakan ka amin a lalaki, tapno awanan ti babae a masaktan ti riknana. Sayang. No sakla ko matim mo na nakasirpat ka ni Venus, ket inaklon na ti ayat ko. Pulos adjakon paluspusan.
Talaga ka di nagasagana ka amangi kasarlat ta itigayim ko? Numayat na ka? Well, Jessa, Ibagam tungarudan na, ti ok pa mapanagayat mo kan kwa na. naibagakon. Anya? Tilangan pangadeng na ti urayak. Nakaumay ka, mat, friend. Gaputa at dabilin arbeng nalaang nga idanon ko, Venus, isong ay mayak. Anya day tabilin, kan... Asino tinangbilin kan ka? Ni Roy, inawagan nak idi na minsan ngal daw. Kat binilin nak nga umay mangidanon ti panang pakumusta na kan ka. Anya? Sikat tinangidalanan na, iti panang kumusta na kanya. Na, di na pala inyawag, tapno di ka nataktak. Saan na kanwa kayat ti makisarita kan ka? Iti anya aga po. Masuron kanu kan ka, gapo iti panangidardarirag mo idi iti panagkalay sayon. Ti ayop. Talaga kit di adinak kayat atakdaran. Ngam, saan lang iso ti lalaki ang mabalin ko nga ayatan, Jessa? Anya? Imbaga ni Roy masursuron kan ka. Gaputi panangidarirag mo idikan kwa na ti kasar iha. Wan, mami, kasta timpulong kanyak ni Jessa. Ti awanan pa alalaki. Iti dayjay nga indanon kanyak ni Jessa. Ison amis mo tinangisuro iti pusok tapno tiyakon ayatan pay. Tapno malipatakon. Anya? Mami, kayat ko nga aklonan ton ti panagayat ni Brian iti kabiitan a panawan. Oh, Brian! Nadanunan ka mat dito'y jewelry shop. Imay ka mat kimatang iti alahas mo? Gimatangak. Angam saan na para kanyak ti ginatang ko. Ha? Sino nga rin tiyakin ko kwa iti ginatang mo nga alahas? Iso ka nila ita sing-sing nga igam mo ti ginatang mo? Wen, Wow! Nagpintas. Nagbato iti brilyante. Sigurado anang ina day ta. talaga nang ina. Sino nga iti pang tadam iti day ta? Siyempre. Para iti babae nga ayayatag unay. Ni Venus? Nasa umon, Jessa. Naggasatan ti gayem ko? Nagasat para kan ka. Ngayon para kan kwa na, kat malas. Gapo iti panang baybay aken kwa na ni Roy. Brian, oray binaybayan ni Roy. Adda kamat nga gay ayat lataken kwa na? Ay na, nakapapal ni Venus. Sabi la ko ma. Ta iti panang pasyar ko kan kwa na ijebalay denton rabi eh. Aklunan nanto ayat ko, Jessa. Girl, I need you. I need your love. Una yan ni Manang Ninda. Una na kawalwalis na ang adungat pay laang titapo ka maiwalis ko. Iha, kawalwalis ita iti katulong. Nga mapay nga gwalwalis ka manan.
Nakarugrugit matlat ta mami. Kan nakataptapok man dagiti lamisaan kas kadatugaw. Iso kapilitan nga inulit ko dagiti inobra ni Manang Ninda. Adda ka di ammom nga umay asa nga ili. Iso apalalo ti panagdaldalos mo. Ha? Ay, kuha mami. Oo. Apay adi ka makasungbat. Adda ka di ammom nga umay asa nga ili, iha. Adda mami, tay niya, wag na itay kanya. Sino ti umay? Ni Brian. Kuna na nga umay agpasyar inton rabii, mami. Anya? Sungag daldalusak man ta nakababain no nakataptapok titi balay. Kat, adda ka din desisyon mo, iti idardarinag na kang ayat, iha? Addan, mami. Mabaling ka di nga maamuak? Wala, mami. Anya nga rod, ti desisyon mo? Aklo na konti ayat na kanya. Anya? Good decision. Sa anak ako montra, iha. Agyaman ak, mami. Sapay la ko ma, ta iti panangaklon mo ti ayat ni Brian, kat agluniten amamimpinsan ti sugat nga impaaykan ka ni Roy. Hello, Roy. Apay nga mawag ka? Nakasaritam ka din ni Venus. Napakumusta mo ka di maglaan. Wan, inkarigatak tinapan ija balayda. Tapno may danon ko lang ti pakumustam kan kwa na. Anya ti ko na. Nakapungtot, imbaga ka masursuron ka kan kwa na. Gapo iti panangidardarirag na kan kaidi ngagkalaysa kayon. Anya? Apay nga ming danon nung pailangking kwa na retang imbagak. Ay, syempre. Idanon ko lata tadyak kayat nga day limlimad ko itigayim ko. Una yan. Yan at daman ang tikura na kanya. No kastaman bilang, si kamat lang ti mga aramid iti pagrorodan na ken ka, Roy. Hello, Jessa. Nakaawag ka man? Kaputaday bagakan ka, friend. Ngamjak lang, amo no maragsakan ka wano saan. Anya dayta? Ni Brian. Plano nati umay mangpasyar kan kainton rabii. Amo kon, friend. Tay nyawag na kanyak. Anya? Kunagman no saan mo pa'y nga mo? Angam, sigurado nga dati mo pa'y amo amabalin apakaragsakam into no umay di tabalay yun ni Brian. Ha? Anya dayta, Jessa? Secret. Orayom latan ni Brian. Sika talaga. Pasikri-sikret ka pa ya. Mabalin ka di. Ibagamon na niya dayta. Ladingitag Venus. Angam jak mabalin nga ibagakan ka. Nasaysayat matlaang no ni Brian ti umuna apakaamuam. Iti kung kunag amabalin apakaragsakam to. Anya? Ito na ang araw natin. Ang araw na di dapat Madlawan ti tiyan ko. Saan nga tao ma-discourage ni Brian iti kasto yung itsura? Wengayam. Anya nga ta jimbaga ni Jessa mabalin apakaragsaka kinton umay ni Brian. Venus. Apay adi ka makatal na. Kasla na kaun o nagtipang panunutom. Kwa mami. Obod-burtsahanak namin jimbaga ni Jessa itay nagsarita kami iti cellphone. Anya ti imbaga na. Naku nana nga iti umay panang pasyar kanyak ni Brian. Kat posible nga danto ka no pakaragsakak unay, mami.
Anya nga ta iha. Tsak nga rod mo. So adam damagag itay kini Jessa. Di na matlata kayat nga iba ka. Panagkunak iha, kat ni Brian to ti masurpresa inton agsarita kayo. Gapo iti plano mo na panangaklunen iti ayat na. Iti plano kon apa nangaklon kini Brian, mami. Ininot mo't laangan niya agmagadag iti matak. Gaputilwa itilat ang ni Saam. Sigurado lakit di ani Brian, daytan. Mabit lang! Umayan! Ada akong Venus. Kung nagtupay asikan. Sige, sumra ka, Brian. Agyaman ak. Agtugaw ka. Agyaman ak. Ita. Anyat gagaram. Imayat kayat ko adamagan. Noan yan tibanag ti ayat ko, Venus. Ha? Kuha. Maaklon mo kadimot lang ti idardarirag kong ayat. Venus.